رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله، أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق الواجب وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح المؤلف في هذا الكتاب الإمام حبيب عبد الله بن علي الحداد باعلوي، وإلى أرواح جميع الأولياء وسائر الأولياء سنة وتتمر أن الله الكريم عندك شامل الرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وجميع المسلمين. آمين. Halaman 3, baris 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ke bawah. فمن ذلك، ya kalo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين. آمين. فمن ذلك المعية الإلهية الحفظية اللطفية. Itu dah. المعية الإلهية الحفظية اللطفية. Itulah bacaannya. Nah, jadi kemarin kan artinya takwa itu adalah wasiat Allah untuk orang dahulu dan juga untuk orang nang sekarang dan nang lagi akan datang. Takwa. Jadi wasiat termasuk wasiat semuaan kata tah. Karena kemarin dengan takwa itu maka akan menyampaikan segala kebaikan dunia akhirat dan akan membintingi kejahatan dunia akhirat. Akan selamat dunia akhirat. Lah. Dan ujar Habib Abdullah Haddad Ba'alawi, berapa banyak daripada kebaikan-kebaikan yang disertakan Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada buah daripada takwa itu, dan keberuntungan-keberuntungan yang besar daripada buah takwa itu. فمن ذلك, nah ini nih sambungannya. Dan setengah daripada yang demikian itu, buah daripada takwa atau yang terkait dengan takwa. Ya kan, bila takwa mesti kayak ini, ya dah. Nah, yaitu المعية الإلهية, yaitu asal kata tu besertanya Allah, pemeliharaannya yang lembut. Nah, ma'iyah. Ma'iyah ini kita artikan dengan pertolongan, ya kalo. Nah, pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan pemeliharaan Allah Subhanahu wa Ta'ala nang kada kawa dilihat jar kita, lutfiyah tu. Urang nang takwa itu pasti ditulung Allah dan pasti dijaga Allah. Tapi penjagaan dan pertolongannya lutfiyah, lutuf, artinya kada nampak. Kada nampak. قال الله تعالى, sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. Nah, itu tah. Ujar Tuhan, takwalah kalian akan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ketahuilah bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala beserta orang yang takwa. Nah, واعلموا أن الله مع المتقين. Ketahui olehmu bahwasanya Allah Subhanahu wa Tuhan kita itu beserta dengan orang yang bertakwa. Nah, jadi beserta di sini dia adalah yaitu ditulung Allah dan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, orang bertakwa tu ditulung Allah dan dijaga oleh Allah. Cuma tadi pertolongannya atau penjagaannya itu adalah lutfiyah. Kada kelihatan. Nah, jadi urang nang batakwa ni artinya kada ada semacam ada beisi model bodyguard kah? Nah, ibarat anu tu bodyguard leh, security, penjaga. Tapi penjagaannya tu kada kelihatan je. Jadi kada kawa diapa-apain urang takwa tu. Lah. Itu di antaranya ujar Imam Habib Abdullah Al-Haddad. Banyak jar sidin kan, di antaranya itu. Kemudian lagi, ومن ذلك العلم اللدني. Nah, dan setengah daripada yang demikian itu, Yang Allah sertakan dengan orang yang takwa itu, atau buah daripada takwa, hasil orang takwa itu adalah al-ilmul laduniyu, yaitu mendapatkan ilmu laduni dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi urang kadang-kadang kada sekolah ke Makkah, kada sekolah ke luar negeri, kaya Guru Sekumpul tuh, ya kalo lah. Tapi sidin banyak dibari oleh Allah Ta'ala ilmu. Nah, karena ya kan, secara lahiriah aja dasar sidin urang takwa. Urang alim, kemudian takwa pulang. Maka takwa sidin ni kada tanggung-tanggung, ya kalo. Takwanya tuh dasar luar biasa artinya. Nah, itu tah. Di samping sambahyang nang wajib, ya kalo, sambahyang nang sunat, baca Quran, kemudian lagi baca salawat, kada tanggung-tanggung amun sidin. Nah, sampai bajikir nang 24.000 leh, kan, beliau tuh. Sampai mahatamkan Dalail sehari semalaman tuh dua kali hatam. Ujar paguruanku, nang tahu nih lawan sidin jua, kada dua kali pang jar, di manakib banar dua kali itu, empat kali jar. Dalail tuh hataman. Kita kan sahijib aja lapah leh. Haji Pauji. Sahijib. Padahal sahijib tuh, Haji Pauji, paling saparapat jam atau 20 menit. Itu gin kadang-kadang kada tabaca kita. Dasar luar biasa sidin takwanya nih. Jadi kalau sidin tuh banyak dapat ilmu segala macam tuh lah, ya kada kawa di apa jar urang ja, kada kawa dihirii, dasar takwa tadi dibari Tuhan ilmu laduni. Dan ilmu laduni urang tuh modelnya kada kawa menjangkau tuh. Jadi ibarat sidin membacaakan kitab tuh banyak nang kita tuh kada tapikir nang kaya itu. Ya kalo nih, kada tapikir. Iya, bahari kisahnya kan Guru Sekumpul nih ada di Rantau tuh urang alim, urang alim namanya dipanggil urang Guru Ayan, Guru Aini sidin, Guru Aini, Muhammad Aini Kandangan, Muhammad Aini Rantau, Guru Aini kalo, anu tuh, Guru Ayan, Ayan panggilannya kan. Nang kainya Guru Bermawi Rantau nih, Guru Muda. Kan, kai apa, kai sidin tuh. Jadi Guru Ayan nih termasuk istimewa. Jadi hampir semua anak sidin tuh jadi urang alim. Guru Ayan nih hebat banar. Lah. Jadi ujar Guru Ayan, aku tuh biasanya di mana ada urang alim, aku handak mangaji. Ka mana misalnya, ada di Kandangan jar urang urang alim, ku datangi sidin. Ada di Nagara misalnya urang alim, datangi. Tapi ujar Guru Ayan kan, sidin ada takisah nih. Artinya kakawanan-kakawanan nang alim-alim nih model kukurang labih lawan surang aja, kukurang labih aja artinya, artinya tah. Jadi akhirnya ya kadada takabul hasrat untuk mangaji nih. Kan jadi urang-urang bahari itu sakalinya lih nang alim-alim tuh tatap ja handak mangaji. Nah, jadi kita nih jangan jua nang model kada mutalaah ja, harus mutalaah jua. Mutalaah tuh gagantian mangaji kan. Ya kalo, jadi membaca buku, membaca kitab, badadangar. Seorang kaya Guru Ayan aja nang handak menganu, sidin menambah tarus gitu nah, nang mengamalkan firman Tuhan jua pang, Rabbi zidni ilma, ya kalo. Sakalinya aku di sini mendangar ada Guru Muda, nah, di Martapura, Guru Zaini jar urang. Kudatangi ja sidin. Kudatangi, bah kudatangi ini. Nah, ini pian percaya kada-kada apa kada, lalu di anu ai ditamui oleh guru. Sakalinya ujar Guru Sekumpul, anu, Guru Ayan artinya handak melihat kekuasaan Tuhan kah? Ada tah. Ujar Guru Ayan, inggih ai artinya. Mun anu kan, sakalinya jar Guru Sekumpul ni jar taangkat. Taangkat sidin ni dari duduk tuh. Taangkat sampai ke hampir pelapon taangkat. Nah, itu Guru Ayan artinya sebagian daripada kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bah, jar Guru Ayan ini nih, artinya kan kada kawa kaya urang nih, nih. Nah, lalu Guru Ayan nih anu, berkesimpulan, artinya ujar sidin ini biar berapa karung dibawa ke sini, kada cukup karungnya artinya. Nah, banyak banar sidin ilmu-ilmu nang macam-macam tuh segala macam jadi sar. Dasar banyak dapat ilmu laduni macam-macam tuh nih. Nah, itu dasar orang nang betakwa, bujur takwanya sidin tuh. Jadi maka itulah di antara contohnya ya kalo, nang contoh nang pernah kita dangar. Kita kan mengisahkan nih nang pina pernah kita dangar, ulun dangar kayak itu. Masalah bujur kadanya tuh terserah aja lagi ya kalo leh. Percaya atau kada tuh terserah aja. Percaya tuh alhamdulillah, kada ya kada apa-apa juga. Kada paksaan, kada kisah nih. Ya, orang-orang saleh itu kada butuh juga kepercayaan kita. Ya Allah, kada butuh aja. Cuma lamun kita percaya kan dapat barakahnya. Nah, karena orang wali itu yang bakaramat. Jangankan ibaratnya sidin bisa nang kayak itu, aku baca dalam kitab aja orang wali itu ada orang handak gugur, handak gugur di jembatan, tunjuk sidin ja, eh jar sidin, tunjuk sidin ja, takajut sidin nunjuk, ada orang gugur, tatahan di udara. Kan ditunjuk aja belum sidinnya lagi. Ya kalo, itu orang gugur, tunjuk sidin aja, tatahan. Jadi kada jadi gugur ke laut. Nah, itu kan memang orang wali itu diberi Tuhan karamat. Kalau nabi ya Allah atau rasul, rasul lah. Kalau rasul itu biasanya namanya mukjizat. Nah, kalau kita-kita nih namanya maunah jar. Bamaunah jar. Bamaunah. Model keramat jua, cuma sambatannya maunah. Nah, maunah. Orang soleh ya lah, maunah. Nah, kayak itu sekalinya leh. Lalu ujar Habib Abdullah Haddad, Tuhan berfirman, qala Allah Ta'ala, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Nah, inilah artinya, takwalah kamu akan Allah dan malajari akan kamu oleh Allah. Nah, ya tadi ilmu laduni tadi. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Takwalah kamu akan Allah dan melajari akan kamu oleh Allah. Artinya melajari Tuhan itu akan ilmu ladun, akan ilmu laduni. Nah, wa 'allamnahu min ladunna ilma tuh. Kami lajari ya Allah dari sisi kami itu ilmu laduni. Nah, ilmu laduni ini kadang-kadang kada ada tulisannya. Contoh misalnya lah antara Nabi Khidir lawan Nabi Musa ya kalo. Nah, pada waktu Nabi Musa ini handak baguru lawan Nabi Khidir, ujar Nabi Khidir kan, kada kawa ikam baguru lawan aku, lain anunya, lain jalur. Ujar Nabi, karena nih antara ilmu zahir lawan ilmu batin nih. Tapi ujar Nabi Musa, tetap aku baguru. Jadi ujar Nabi Khidir kada apa-apa, cuma rasa-rasanya rasa kada kawa jua nih. Ya kalo. Lalu ujar Nabi Musa tetap. Nah, sekalinya kan di dalam perjalanan, ya kalo, baguru nih berjalan. Apa nang pertama tuh, ya kalo, tatamu apa? Kapal kah? Babuat di atas kapal ya kalo leh. Sekalinya tahu-tahunya Nabi Khidir nih membucuri kapal. Membucuri handak tinggalam ai urang. Handak tinggalam tadi tambali sidin pulang. Ceritanya tuh kan kayak botol tuh nah. Nah, ditambali sidin. Ampih ai. Tapi kan Nabi Musa sampai memprotes. Ujar Nabi Musa, kenapa jadi kayak ini? Kalo lah. Kada jar anu Nabi Khidir, ikam bediam-diam aja. Makanya dengan kupadahkan ikam pasti kada kawa. Ya kalo? Pasti kada kawa. Tapi ya sudah ai. Lanjut. Nah, sekalinya hikmahnya kenapa kapal tuh dibucuri ya kalo leh? Kenapa kapal tuh dibucuri? Karena di sana itu sekalinya hikmahnya nih, ada raja. Raja itu bila kapalnya baik ditangkapnya. Nah, Nabi Musa nang tahu, Nabi Khidir nang tahu tuh bahwa ini pacangan ada orang razia kena. Orang razia ini raja nang zalim. Raja nang zalim ini bila melihat kapal baik, nah tangkapnya, rampasnya, ambilnya. Berkat Nabi Khidir membucuri, kada jadi lewat. Ya kalo lah. Nah, hantu kan kada kawa dibaca tuh, kayak apa kita? Ya kalo lah, jar Nabi Musa. Kada kawa kada menagur ini nih. Pacang tinggalaman orang. Litughrika ahlaha kah dalam Al-Quran tuh. Nah, kemudian kan setelah itu berjalan pulang. Cuma jar Nabi Khidir, ikam lah bila napa-napa jangan ditagur. Pokoknya tahu lihatakan ja gawianku nih. Sekalinya berjalan nang kedua nih tatamu kakanak. Kakanak belum balig. Ditangkapnya oleh Nabi Khidir, patahnya gulunya, mati. Pah, jar Nabi Musa, ini kada kawa ditagur nih, ini nih. Ini urusan syariat. Ya kalo kada boleh bunuh orang. Bila bunuh, bunuh jua. Syariat kan kayak itu. Nah, ini mau kada mau Nabi Musa ini sadar. aturannya kada bulih managur Nabi Khidir. Cuma karena ini berbenturan dengan syariat, paksa sidin managur. Ujar Nabi Musa, "Eh, kada bulih ini nih." Nah, tapi kan ujar Nabi Khidir, "Ai, makanya jangan ditagur tadi." Kada kok kada nagur dalam hati Nabi Musa. Nah, mun kaya itu caranya kita bapisah ai. Kada, jar Nabi Musa, sekali lagi. Bila aku nagur sekali ini, ayo ha. Ya Allah leh. Dan sekalinya aja kekanak ini kena bilanya ganal, ini jadi penjahat. Urang durhaka lawan abah mamanya, ya kalo lah. Nah, supaya ini baik, matii badahulu. Mati waktu kanak kan masuk surga. Tapi dengan kebijakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, digantikan pulang dengan anak nang soleh, soleh, ya kalo lah. Nah, berapa anak tuh, sampai tujuh anak aja urang nih baanak pulang nang soleh, nang soleh, nang hebat-hebat, gagantiannya kaya itu tuh. Kan jadi tahu lah kita nih tuh, kada tahu mun kada ilmu laduni kaya itu tuh. Kawa. Deh. Ujar ada kisah kan, kisah Guru Ansari, ya kalo, kisah Guru Ansari ini kan bahari sidin ini bailang, kisah guru siapakah jua kaya itu nah. Ujar Guru Sekumpul, kaina di Barabai itu ada kena urang alim, tapi wayah ini inya masih halus lagi. Han tahu dah siapa guru ngarannya, Bakhit jar sidin ngarannya. Tahu Guru Sekumpul deh. Dan ini jelas Guru Sekumpul ini berkisah lawan urang. Urang ini nang tahu rahasia itu. Kada nang model dikarang-karang kada. Tahu rahasia itu. Kada nang model dikarang-karang kada. Tahu rahasia itu. Kada nang model dikarang-karang kada. Ya Allah ya Rabb. Mudahan ai kita nah, kita ni jako anu aja, mudahan dapat barakah urang-urang nang takwa ini, itu banar ai, ya kalo leh. Memang kalau takwa-takwa nang sekekadar, nang sekekadarnya kawa aja pang kita jua, ya kalo leh. Mun takwanya kan macam-macam jua kelasnya takwa nih. Nah, cuma mun takwa nang kaya Guru Sekumpul tu bah luar biasa, ya kalo. Ketika Guru Sekumpul napa jar, anu, disampaikan apa, Datu Kalampayan nih mendatangi Guru Bangil. Guru Bangil ini kan apa ngarannya ujar urang, didatangi Datu Kalampayan lalu minta sampaikan salam lawan apa, lawan Guru Sekumpul. Sampaikan salamku lawan, bahari kan Zaini kalau sambatan sidin leh. Sampaikan salam lawan Anang, kan bahasanya tuh, bahasa urang Martapura tuh anak, Anang tuh kan kesayangan pada Zaini jar. Sekali disampaikan oleh Guru Bangil kan lawan Guru Padang nih, menangis kan Guru Sekumpul tuh biasanya. Menangisnya oleh nangis, sekali menangis tadi, "Ai, kenapa," jar Guru Padang lawan Guru Bangil nih menangis. Maka Datu Kalampayan kirim salam. Biasanya ujar Guru Sekumpul, Datu Kalampayan tuh kada pernah berkirim salam, datang biasanya. Datang lawan aku. Ini kenapa kada datang? Nah, sedih, sedih sidin. Nangis jar, sedih. Sekalinya anunya apa ngarannya nih? Teliti-teliti, oh, jar Guru Bangil nih. Sekalinya waktu guru baoperasi ini tuh nah, baubat, lalu operasi kalo leh, darah nang dimasukkan ke dalam itu kada disensor oleh kita, dokter nang tahu darahnya tuh dari mana. Han gara-gara sembarangan memasukkan darah aja. Kalo leh, gara-gara sembarangan masukkan darah, Datu Kalampayan kada datang. Ini kelas lain, kelas-kelas kita jua ya kalo leh. Bah, ada gampang-gampang. Anang itu aja sidin. Padahal sidin kada sengaja jua ya kalo, kada tahu jua. Ya tuh anu ditagur oleh datu nih. Ada dengan cara nang kaya itu. Ya Allah, nah makanya jago kaya kita nih barat ai lah. Cuma ya itu pang, pepatah Arab mengatakan siru ilallah urjan wa makasira leh. Artinya berjalanlah kepada Allah itu sepincang-pincangnya, setimpang-timpangnya. Kada apa-apa ya, kaya kita nih, lastu minas salihin walakin uhibbus salihin, mudahan termasuk di situ tuh. Ujar Imam Syafi'i, aku ini bukan orang soleh, tapi aku cinta lawan orang soleh. Aku ini bukan orang alim, tapi aku cinta lawan majlis taklim. Nah, itu tuh. Ya Allah. Sering ke majlis taklim dapat ilmu. Bila kita tuh sering aja ke majlis taklim dapat ilmu. Bila kita membantu lawan orang alim, kaina mun kada kita nang alim, anak kita nang alim. Sama sejarahnya, ada di antara urang bahari itu membantu Nabi, bahadam lawan Nabi, inya jadi nabi, dan mun inya kada nabi, anaknya jadi nabi. Jadi hebat. Bila kita ke majlis taklim, otomatis itu dapat ilmu. Bila kita membantu nang urang alim, kena ada anak kita, turunan kita nang alim. Mun ada nabi kita bantu misalnya, ada kena, mun kada kita jadi nabi, anu anak kita tuh jadi nabi. Cuma kada boleh lagi pang. Bahari kan Ilyas, Ilyasa tuh ya Allah. Antu kan anak kah oleh Abah Sidin. Ya Allah, anak oleh Abah Sidin. Abah Sidin bantu Ilya, Nabi Ilyas. Lalu beranak Ilyasa jadi nabi anaknya. Sidin kada jadi nabi, cuma anak jadi nabi, kada ada keturunan nabi ini nih. Cuma jadi nabi berkat membantui nabi. Jadi bagus aja ya kalau leh. Ke majlis taklim rajin, dapat ja ilmu. Nya Tuhan pang urusannya ini, lain-lain kita pang. Mun kita-kita nih napa ada ya kalau leh. Nya Tuhan kan urusannya. Nah, mudahan kita dapat barakah ya Allah lah daripada wali-wali ini nah nang mengisahkan sedikit nang kaya itu. Jadi adapun kita ini mengisahkan aja kisah ilmu laduni segala macam tuh. Ya kalau jauh banar kita di situ. Wa min dzalika, setengah daripada yang demikian itu jua buah takwa tadi, al-furqanu indal isytibahi wa wuqu'il asykali, yaitu membedakan di antara yang samar dan terjadi kesulitan-kesulitan, asykal nang susah, nang sulit. Nah, jadi inya bisa membedakan ketika misalnya ada hal-hal yang kurang jelas, ada hal-hal yang sulit. Nah, di situ orang nang bertakwa tuh kawa membedakan. Diberi Tuhan kawa inya membedakan, kawa inya memilah dan memilih. Oh, jalan nang kaya ini aja nang bagus. Nah, itu Allah Subhanahu wa taala nang memberikan itu tuh. Jadi inya mampu membedakan ketika terjadi kesamaran, ketika terjadi kesulitan-kesulitan, nah mana nang ditempuh, nah mana nang di apa, dijalani, nah itu bisa inya menyimpulakan dah, mengambil sikap kaja orang tadi lah dengan berkat ketakwaannya itu. Kemudian wal kaffaratu lisayyiati wal maghfiratu lidzunubi, orang yang bertakwa itu dikifarat daripada segala kejahatannya dan diampuni bagi segala dosa-dosanya. Qala Allah Ta'ala, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dzul fadlil azim." Artinya, wahai orang-orang yang beriman, jikalau kalian bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya, nah ini kan jawab nih. Artinya pasti itu jawab tuh ya Allah. Jikalau kalian bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya menjadikan, yaj'al itu menjadikan. Di dalamnya ada huwa, menjadikan, niscaya menjadikan ya Allah, makanya itu jazam, anu, jawabnya in. In tuh harfu jazmin, ya leh. Apa? Yajzimu fi'laini. Napa? Guru mai. In tu napa? Harfu syartin kah? Nah, harfu syartin wa jazmin, yajzimu fi'laini itu dalam ilmu nahu. Ya kalau in ini adalah huruf syarat dan huruf jazam yang menjazamkan dua fi'il. Ya, fi'il pertama in tattaqullah jazam dengan membuang nun, Allah jadi maf'ul, yaj'al ini anunya jawabnya, yaj'al. Jadi artinya jikalau kalian bertakwa akan Allah, pasti Allah itu menjadikan bagi kalian furqanan, nah, pembeda tadi. Nah, pembeda. Jadi kalau kita mengikuti orang soleh, orang alim, insya Allah kada tasalah karena Tuhan sudah meulahkan pembeda itu. Kita maumpati Guru Sekumpul bemulutan, kada tasalah, Tuhan sudah meulahkan pembeda tuh. Nang kada baik dan nang baik itu sudah. Jadi jangan pina cakah mengikuti Nabi jar, ya kalau leh. Pina cakah banar nih, ke Nabi aja. Kada usah ke wali-wali, kada usah ke orang soleh. Bah, lamun inya kaya itu kada kawa kita, karena inya nang bapandir tu umpat siapa jua? Pasti umpat gurunya. Ya kalau maulah umpat Nabi. Kaya apa? Pastinya ikut gurunya, gurunya nang ujar gurunya. Ujar gurunya jangan ikut Nabi jar, jangan ikut nang orang soleh, orang wali. Umpat siapa? Umpat guruku aja nya. Guruku kamu pandir kaya itu. Adapun kita kan umpat guru, kaya itu lo leh. Kaya apa guru bamaulid? Umpat bamaulid. Nah, guru baca apa namanya ini, Burdah, baca Burdah. Guru baca Dalail, umpat baca Dalail. Guru baca Maulid, ikut baca Maulid. Guru aja kita nih. Nang kita ikuti tuh cukup aja sudah situ. Karena guru ini orang bertakwa, orang bertakwa dijadikan furqanan. Nah, pembeda nang baik lawan nang kada baik itu sudah sudah dianukan Tuhan, ya kalo, sudah dipilah, apa, dipilah-pilah Tuhan sudah, kada bakalan sidin tasalah. Nah, karena Tuhan menjadikan furqanan. Bila sudah sidin menjalani itu, ya sudah tuh. Ya sudah tuh. Ya, yang namanya manusia bisa aja pang tasalah. Cuma kan tasalahnya orang wali itu kada lawas. Amun nang balalawasan tuh kada tasalah. Balawasan sidin bamulutan. Nah, kada tasalah lagi sudah. Nah, jadi kita yakin aja ya kalo, karena orang mutakin tuh dijadikan Tuhan furqanan. Sudah, ini pembeda sudah. Jadi bersih sudah nang dijalani sidin tuh. Nah, tetap. Mun kita misalnya pina handak nang sombong, ya kalo lah, kada perlu jar ikut ulama, langsung ke Nabi aja. Kaya apa kisahnya ke Nabi itu? Bisa ke Nabi itulah, bisa aja pang ke Nabi itu. Kita mulai lahir jangan belajar. Mulai lahir jangan belajar. Jangan, anu, jangan. Saya belajar Iqra kan maumpati urang jua. Belajar Quran maumpati guru jua. Jadi munnya kada balalajaran, pas balik misalnya, langsung aja lawan Nabi. Nah, itu kawa tuh. Tapi kawa lah kira-kira kaya itu. Mun kada umpat guru jua. Membaca Iqra umpat siapa? Pas umpat guru A aja guru. Mau labih kita. Oh, kada handak jar umpat guru nih, aku umpat Rasulullah aja. Kaya apa jar guru A? Ya, kaya apa kita? Paksa A lah. Umpat guru am nih. Ya kalo, surang kada tahu jua. Nah, jadi ujar guru kada usah batahlil. Nah, berarti kan umpat guru. Kada usah bamaulitan, berarti kan umpat guru. Si gurunya kaya itu tah. Si gurunya. Gurunya ini pulang tergantung gurunya di atas jua. Gurunya di atas tergantung gurunya di atas jua. Nah, kaya itu tah. Sampai kada ke Rasulullah, nah itu tah. Kada tahu kita, wallahu alam, ya kalo. Adapun kita nih umpat Guru Sekumpul, Guru Sekumpul ikut Guru Bangil, Guru Bangil ikut ke atasnya lagi, ya kalo, atasnya lagi, nang Said An Qutbi, ke atasnya lagi, ya kalo, sampai kena ka Datu Kelampayan, Datu Kelampayan bamaulitan jua, ya leh, baburdahan jua, badalailan jua, nah sampai kena kepada sahabat Nabi, sahabat Nabi jar kadada pang bamulutan, baburdahan, basalawatan. Oh, jelas sahabat Nabi itu bamulutan terus. Karena bila sidin dudukan sahabat Nabi itu, bekisah Nabi itu mulut ngarannya. Nabi lahir, Nabi Isra Mi'raj, di mana kisah tu mun kada sampai kepada sahabat Nabi? Kada mungkin kita tahu. Ya kalo. Nah, dan sahabat Nabi itu bersalawatan. Kada kawa kada bersalawatan. Maulah misalnya imbah bekumpulan kaya ini bubuhannya nang membaca Quran misalnya, ya kalo leh. Atau kisah sepak bola kan kada mungkin. Pasti nang dibaca tu entah zikir, entah apa, entah apa, kita benar kada tahu. Entah itu la ilaha illallah, entah itu salawat, entah apa. Ya kalo leh. Nah, cuma kan nang bajudul nang model kaya kita nang kaya ini aja nang kadada judul. Sahabat Nabi nang bezikiran, nang ujar Sayyidina Ali, ya kalo, beguyang nang kaya pohon kurma ditampur angin, oh, asik bezikiran. Ada riwayatnya kan kaya itu tuh. Ada aja. Sampai ke Nabi, kada sampai. Nah, cuma seandainya tuh kita kada tahu jua jalur-jalur sanad nang macam itu deh, ikuti aja urang takwa, insya Allah furqanan sudah, sudah pembeda sudah antara nang baik lawan nang kada baik. Ikuti aja urang takwa, kada bakalan lagi tuh. Karena Tuhan menjadikan yaj'al lakum furqanan. Ya lah. Kemudian wa yukaffir ankum sayyi'atikum, dan mengkiparat ia Allah daripada kamu akan kejahatan-kejahatan kamu. Jadi ada jua urang nang takwa tu tasasalah, jahat segala macam, cuma dikifarat oleh Allah Subhanahu wa taala. Napa dikifarat tu, Guru Irsad? Diganti kah? Dikifarat. Ya kalo, kaparat jar. Nah, kafaratul majalis, pengganti, ya kalo lah. Nah, jadi kadang-kadang penggantinya itu napa jar? Innal hasanati yuzhibnas sayyiat. Sesungguhnya kebaikan itu menghilangkan akan kejahatan. Kejahatan nang dihilangkan itu diganti lawan kebaikan. Nah, qad buddilat sayyi'atukum hasanat. Sungguh digantikan kejahatanmu itu dengan kebaikan. Ada kalo kita nih bamajlis taklim, lalu dosa kita ini dikifarat. Dikifaratnya diampuni, kemudian diganti nang kejahatan kita nang samingguan tadi diganti lawan kebaikan. Qad buddilat sayyi'atukum hasanat. Qumu maghfuran lakum. Berdiri ikam daripada majlis taklim, majlis zikir itu, kalian diampuni. Sungguh dosamu itu nah, ya kalo, nang diampuni itu kan misalnya 200 dosa diganti dengan 200 kebaikan. Bukan hanya diampuni. Nah, kaya itu tah. Tapi digantiakan, ya kalo, diganti lawan kebaikan. Kemudian wa yaghfir lakum, dan Allah juga mengampuni bagi kamu kalau kalian bertakwa itu diampuni Allah Subhanahu wa taala. Ya tadi, innal hasanati yudhibna sayyiat. Sesungguhnya kebaikan, bagian kebaikan itu bagian dari takwa, itu sungguh akan, apa, innal hasanat yudhibna, kebaikan itu apa, menghilangkan akan segala kejahatan. Nah, jadi kita semingguan kaya ini nah. Semingguan kalau banyak tersalah itu berkat bamajelis taklim jadi habis dosa tuh. Habisnya. Jangan pina kulir pian. Ya kalo, dosa habis. Imbah dosa habis tadi diganti lawan untungnya tuh tah, untung banar. Dan kada lapah jua. Mun seminggu sekali ha, ya kalo. Seminggu sekali, kada mati jua kalo. Makanya bematian kah atau begaringan misalnya, itu kurang labih jua, kada mati jua. Ya, begaringan jua, kada nang model taruhan nyawa jar. Bila ke majelis tu taruhannya nyawa, anak panah kena mahadang, senjata kena mahadang misalnya. Nang apa jar bahasa kita tu lautan api misalnya diseberangi, kada. Nyaman banar. Jalan wahini bacor berataan sudah. Banar ya Allah. Lamun kada kawa jua tu kada kawa lagi kita sudah menyambat. Motor ada, mobil ada, makanan ada, awak sehat, kada mau jua. Nah, tu hidayah ja lagi, taufik hidayah ni kada kawa, yang mahal harganya. Kada kawa diapai itu. Hi, mun kada hendak jua, ya terserah aja pang lagi hendak nang apa, takuni pang. Takuni handak napa pian nintu. Wallahu dzul fadlil azim. Dan bermula Allah Subhanahu wa taala itu mempunyai karunia yang besar. Nah, jadi kita kaya ini aja. Tuhan tuh kan punya rahmat yang luas, punya karunia yang besar. Ilmu kita ini sedikit, amal kita sedikit. Tapi ya Allah, meminta ini dengan rahmatmu, meminta ini dengan rahmatmu nang harap, lebih kami harap daripada amal kami. Jadi kalau meminta tuh jangan mengandalkan amal kita. Alai, minta tuh ya Allah dengan rahmatmu nang luas, dengan karuniamu yang besar, yang banyak, bari ulun ini nah. Ya lah. Walaupun imbah baca baamalan jua. Cuma jangan tapi dilihat amalan itu ya kalo leh. Rahmatnya nang luas ini. Wallahu dzul fadlil azim. Bermula Allah Subhanahu wa taala itu yang mempunyai karunia yang sangat besar. Wa min dzalika an-najatu minan nar. Nah, itu aja dulu lah. Mudah-mudahan manfaat barakatnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma astur uyubana wa uyuba mu'allimina 'anna wa la tadha' barakati 'ilmihim 'anna. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa nashrihi fi jami'i al-ibadat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.